ngokora tole siasa usentole okora siasa maite you see Kevin egendo naro renjese sia abantu abange ba siasa tali bonzi abantu bande ba siasa yes n'abantu bali very dishonest utali okolero bwene bali bakonte ibona ngakora ndi siasa 2017 ntwala kore mezanga na ori ya Jubilee didi nale okora siasa according to them wana zenga njonda liko basasima bona no siasa ngakora let's just be very honest about this yes you know again thinking amana okora siasa okora siasa kero soka isiko no ne constitution ni to teba ngotebere ngi president ngenda kwenda achore chi report choke cabinet bantu batabwa tibirenge likende batabwa tikende batamaye tikende bakirete buna jibubu saiko yani unga bane machine yako basuji don kwa basuji don you know I mean surely nambemo no ngi bwire usika njero umwana usi abantu baminto bagusina bwa manyingane nimba ate responsibility I have a duty for the abantu baminto inje buna ndoje no bizele zenkaranste by the way is one of the highest in the country yes okuli living do nayo konyo ati report oligireti unenzere none chile chobo tukibotuko abakambe balengeretiga bali balengeretiga kyango and so on nimbe tinkulira abantu baminto ngaki abezi moko yana ngojuzira muri ensegero juguja ngazi kile ndabe ngokore sobisi nganye ngokora iko abona nakolere siasa and so on ebine minto maite aina mairu mache honestly speaking na ndalige ndo mondo kolenge no ni tukelmo abana abantu babugate mejano yabo yoka n'abantu botame bakorawa nebitina nebirengerere bibitina yani we toli na barabo ostoli ko basasima ostoli bakwana ikwana no mobisa onye ko batokia ozo ko basasima ozo ko bakwana ikwana no montomuya 2017 deputy president ndio monyene no twala ko mezangerana ya Jubilee nere dinare okora siasa twalinga mezangana kuzika to wetana ne president twenzi yamo dinare okora siasa bona senge njontali group eyo yo como sasima bona nziasa ngokora ina mangana busa lakini asiri chiko na kilota ni chiko by the way ndiko tuko tenia wa minister mbazo okora siasa eke ndo tutakali kana the constitution no kobe member ye party ko am no to twale office ye party ekine kiyoke constitution yote lakini otherwise cabinet secretaries na CECs ba counties yes mbona bale exempt by the law ko participate za mangana siasa na keko rabata na kwenda court you see onye nditu abuneli jiko by the way kanga bachire court to chikuruzu wono bana kwenda court wono liba waka na court no na kwako monunzuka alibo zayo waka na kwano ka oh my do mondo majangi siasa kwa nzo you see igwiga ndobwate obusibole buna ba Kenya ekaruto kwana ngaki kero mondo tuzike human rights jabo ndunto human beings nawas ndobwate human right no uya wana waziri ngana kwere ndamangana gotebi abantu bamindo nganje ndo chitokoleka uzendo chitobe ngenje kabiringa mune itali siasa kwakora ekine ndu kwakora buna umuntu uri responsible za abantu bamwabo kora abantu bamwabo nari ko bayibera sometimes ubobisi obisi eli izina mongo bera abantu bobisi ekyara uyo kugamba ne dole ne riyoka na mongo hali no njino tijite kala ali lojoya ama yankeli kiro tingo bera abantu bamindo bobisi batebinga ende kenje buna ndoje ngujage ko genda tangana ujo abwezi moko yana unguzirole I mean ingina sali na banga ndabinga ki nganziya zanga kora 2017 no twalinga na barabo to kwane mezanga kano na barabo inga ki ina le kora ziya za according to them yani abuna abantu na take serious okay tona so mugusi again bo mangana ya unity ya kusi yes eso korra kwane ndina kora nyole ni